Udah mansa utai padam dulu ya. Adai udah kita ngambi ku tadi. Ayu tak mutar ke pengawa kita tu. Oi San, tu tang San puang apa tu? Enda nemu pedek enda nemu puang bukai meh tu. Isan nya mai pansu ai bilik amu iya. Banyak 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 kita kita setia nya. Enti baka iya utai sekut. Ani ngena utai sekut. Agi bisi di bilik tadi. Ya. Nama pansut nya enda? Ha ti ya ke bedau nya enda pansut. Anang gua ragak dulu kitai. Aku taja ba. Jadi sebedau aku nerus ke dulu ku meri basa ngagai semua tuai rumah ke ulih datai lah. Lalu meri basa mega ngagai sida ke empu pengawa lalu meri basa mega enda gawa ba perintah atau ke gawa ba kompeni. Lalu meri basa mega ngagai semua tuai-tuai bilik iya ke ulih datai enggau kitai begelumu baka ke lemai tu. Nyadi aku tu lemai tu dem meda kita enggau indu enggau kalu enggau anak enggau nyembiak. Ari nya aku tu enda ngala panjai deh nanya ke jalai kita nama mega kebuah kita hingga kami serumah tu minta padeh ke kita. Jadi tanya aku nengka nya meh tanya. Aa nya munyi jaku ngelalu tuai rumah kami padah amat dinga aku. Aku diatu ngangau ke tuai rumah. Kati ku nama tuai rumah ida enta deh. Tuai rumah Senabung? Au, aku minta tuai rumah Senabung atai ditu diatu. Kami tu baka nya Tuai pengayau kami tu nadai enggau tuai pengayau bala anak iya. Pengari iya, pengari iya. Au, okey nya nadai ngachau nya ka nyadi magang utai nya. Au, ka pelaba ka aku entu kita udah ngadu ke pengari kita ke atau pun wakil kita. Entiak ke jari. Keterubah ne aku meri selamat malam. Semua kita ke bisi datai ditu aku meri tabi basa ngagai semua kitai ne baka ke udah malam tu. Lalu meri Selamat taun baru. Emm aus baru. Ngarap ke kitai sama betuah belimpah bulih utai taun datai. Tu nibuh bejaku panjai neh aku madah ke penatai kami sebuat tu. Laban ninga padah bala anak tadi bisi mai ke malam tu mai ke beterang kitu pia iya. Ni ba jaku rambai tu. Nya meh penatai kami ke kitu laban bai iya ngadu ke pengawa iya baka timai tu. Nya aja ah. Empat ke jari. Lama amai ngagai kitai semua ke bisi datai ba rumah andi ke malam tu ba pengawa ke datai ditu adai kira ke pengerami nama nya pengawa aku lah ngadu ka anak aku ke belaki lalu aku meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke semua ke ulih datai ditu ke malam tu jadi peda aku. Ti nitihka gaya tu ulih baka ke kawin tapi tu ukai kawin nama ke batu terang kita tu beterang. Lalu bala ke begulai enggau aku gawa ba Meseti pun mayuh datai ke malam tu. Manih sida iya meni kena mantu aku datai ke pengawa nya aku malam tu. Nyadi aku tu munyi ku Isan nya tadi ga enda tu tadi jaku ke tu. Ka madah pengga ti diri lah meda semua bala mung ti selalu begulai ngaku kerja penatai mayuh nyadi bala isan ko nyin bisi mih kelala bisi ke enda kami meri besai terima kasih ngagai sida ke datai ke malam tu nya aja. Okey, tempiak ke jari. Tekesa asai ati meda udah tak mayuh tu. Tengah selamat lemai ngagai bala kitai bisi datai lemai tu. Nyadi aku tu in Iya ke bebini ditu nya enda madik aku. Aku tu aunty sida iya lah aku tu. Nyadi kami tu penatai kami tu orang kuo ka nampil kita ditu. Nyadi lemai tu terima kasih ngagai kita laban kita tu manah sambut ngagai kami ke datai dah. Minta terima kasih amat amat ngagai kita. Lalu minta ampun lah engka kami penatai kami tu enda betul betul penatai kami kini nanu. Arap ke minta ampun. Kita. Nyadi lemai tu kami tu tak tekenyit tu aku tu tekenyit amat aku laban aku ke enda pulai sida iya aku ba sepiring dia nguai ku hak iya. Tang nuju bala anak mai ngagai kitu. Ti nitih ke bisi iya men nadai sebulan ka seminggu ka atu te nya. Nyadi te debai emergency lemai tu. Nya meh kami tu tenak namu baka utai nyeta datai datai ngapa asai eh tapi manah ga sambut kita ditu meri puji meh ngagai kita ditu. Hmm. Nyadi kami tu ngundi kuing sigi enda tai nya nya tai pinta anak kami nitih ka aja ga kami tu sigi enda milih enggau bekampir nya manah ambi kitai begulai sejalai ditu. Kami sigi enda milih orang. Haa sigi tai enggau begulai magang nya nyadi anak kami tu. Sigi uhang nadai orang mayuh tubuh ke nitih ke iya. Ka dua iku orang madai indai iya nya nadai laki ga anak iya nya nadai bini ga nya kedua iku nya dia. Uhh enti nitih ke iya enda tau empu uhang tu nguna ke nadai orang. Haa tai ulih tai kami kin. Te enda nemu ga ni ku bala anak meh ai nyadi betarit-tarit utai nya. Uhh. Ujung legi nya enda begagai kitai legi. Uhh. Nyadi. Nadai jaku bukai pelaba ka aku. Arap ka kitai ngagai begulai semai tu meh kitai misi san ditu. Nadai nya aja penemu ari aku. Terima kasih. Okey, sempit ke jari. Alai uhh kitai lemai tu. Asai ke begulai kitai bekampung ruai asai ke bekampung perabung begulai pemetung kitai ngemai tu. Jadi jadi sehari tu mega Tiga ari bulan satu taun Jadi saritu mega ari ke dipilih kitai ari ke benasit kitai entara kita ari kua enggau kami di sebaya ditu betemu berandau ketegal ke anak kitai ka begulai ka jalai jadi diri laki bini. Ari nya kitai diatu mega begulai kuan, begulai lengan, begulai kaki, begulai jari. Nyadi lalu apai indai lelaki lalu mega besetuju ga apai indai indu nya besetuju anak seduai iya begulai sejalai. Nya utai ke dadu ke kitai. Nyadi pengawa kitai tu amat. Peda aku ari nya tadi sekira kitai kebuah kami ke ngasuh kita bejaku nama utai ke dalalau kita utai ke ditinggalka kita ba anak kita pia mih nya tadi. Tang penemu kita tu diperatika aku manah lah. Nyadi pengawa ke ditu enda ka ibuh jaku panjai ke bukai uhh kitai ai nya kitai uhh lebuh itu uhh manah kitai pengudah tu mansut tebaku mega kitai. Aa nya munyi jaku ke penudi ari tuai rumah kami aa nyadi utai bukai kira ke udah diatu iya ngasuh mantai ke baku. Baku lelaki enggau baku indu.